¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Me da mucho gusto saludarlos y bienvenidos a mi sección Canadá Express, donde contesto todas sus preguntas, todas en menos de 5 minutos. Una de las preguntas recurrentes, tremendamente recurrentes, en YouTube, en la página de Facebook, en mi correo, es si puedes, me preguntan, ¿puedo emigrar a Canadá sin hablar inglés? Bueno, la pregunta no es, la respuesta no es un sí o un no rotundo, todo depende. Yo te puedo poner, por ejemplo, el escenario en donde tú obtienes una oferta de trabajo por parte de un empleador que no requiere que tú hables inglés. Vamos a suponer una empresa latina, una empresa de servicios, eh, que es operada, que es propietaria y operada por un latino, en donde todos los trabajadores son latinos y para el fin específico de la empresa no requiere que tú hables inglés. Entonces tú consigues una empresa así que te dé una oferta de trabajo, entonces con esa oferta de trabajo tú vas a pedirle al gobierno de Canadá un permiso de trabajo. Ahora, no, y bueno, ahí no tendrías que demostrar que hablas inglés porque el gobierno entiende que el patrón, o es decir, el empleador, está o que está conforme, no tiene problema con que tú no hables inglés o con que simplemente no demuestres que tienes cierto nivel de inglés. Pero ahí no acaba la cosa, o sea, hasta ahí parecería sencillo, ¿no? Pero no lo es tanto en función de lo siguiente. Para que una empresa canadiense te dé una oferta de empleo, requiere de solicitar un permiso al gobierno que se llama LMIA, y eso quiere decir Labor Market Impact Assessment. Es decir, el documento, eh, eh, la, la, traducción del documento es el impacto que generará esa contratación en el mercado laboral local. Entonces, el gobierno lo que busca es proteger a los residentes permanentes y a los ciudadanos, es decir, obliga a los empresarios a contratar primero a un residente permanente o a un ciudadano, a cualquiera de los dos, ya sea residente permanente o ciudadano, y si no consigue contratar a una persona que pueda ocupar esa vacante, a un residente, un ciudadano, entonces que busque a un trabajador extranjero. Tiene que demostrar que hizo esfuerzos por contratar a un residente o a un ciudadano, que publicó anuncios, que las personas que fueron a hacer entrevista no reunieron los requisitos suficientes como para poder ser contratados. Y además de todo, después de demostrar eso, tiene que pagarle al gobierno $1,000, que es lo que cuesta el derecho para obtener un LMIA o un Labor Market Impact Assessment. Entonces, para que todo eso pase, la empresa dice, bueno, ¿por qué tendría yo que pasar por todo eso para trabajar, para contratar a una persona que perfectamente puede hacerlo un residente permanente o un ciudadano? Es decir, hay gente aquí con permisos de trabajo que pueden precisamente ocupar cualquiera de esos trabajos, o residentes o ciudadanos. Entonces, técnicamente sí podrías trabajar en Canadá sin hablar inglés. En la realidad es sumamente difícil obtener una oferta laboral como para poder trabajar y que no domines el idioma, ¿no? Entonces, bueno, ahí está. Ojalá y que haya sido de utilidad esta respuesta. Recuerden que el tiempo es el recurso más valioso con el que contamos. No lo pierdas. Hasta la próxima.